Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a Mildred, nga iti agdama, kat adda ijay Hong Kong. Ngam sakbay na, palubusan da kami kumaamang kablaaw, kadagiti sumaganad. Makablaawan nila Lane Hervasio Gonzales Prado dita Saudi Arabia, kastamutan ni J.R. Prado dita Saudi Arabia, ni Romichelle Belaño dita Hong Kong, ken ni Romian Belaño dita Hong Kong matlaeng. Ti kablaaw ket nagapo ken ni Geoffrey Hervasio Gonzales. Kastamutan ang makablaawan iti belated happy birthday ni Maricel M. Lucas dita San Isidro Isabela. Tinang kablaaw ket ni Love Leia Krabahal dita Malaysia. Makablaawan met ni June Lanas ken ni John Clifford dita Minalig, Ilagan, Isabela. Tinang kablaaw ket ni Maricel Barnacha. Happy birthday ading Angelo Makasaddo idi August 28 dita Cagayan Valley. Happy birthday to Miles and Maris, nagapumet ken ni Maricel Concordia. Makablaawan pa iti tamangen ken Dugayon family dita Bagbag, Rizal, Kalinga. Tinang kablaaw ket ni Jen Tamangen ijay Oman. Makablaawan pa iti family Sabado dita Valley, Cove Street, Margarita, Baggao, Cagayan.
Makablaawan mo ti happy birthday ni Reynaldo Vadil Paas. Into no August 30, di Tamuta, Casibo, Nueva Vizcaya. Tinangkablaaw ket ni Mary Ann Paas, di Tajizan, Kingdom of Saudi Arabia. Makablaawan pa iti Agaluos family, Vadil family, Paas ken Afante family, di ta Kongkong, Casibo. Makablaawan pa ni Jing Lagayan Afante and family dita Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ni Presi Peneranda dita Jizan, Kingdom of Saudi Arabia. Ni Rowena Salukop dita Riyadh. Vilma Pataw dita Jeddah. Ken Rona Kilang dita Riyadh. Makablaawan pa ni Merlin Vadil Almendra dita Hong Kong. Kastama ta makabkablaawan ni Alan Bautista ken Lucia Seguancia dita San Bonifacio, San Manuel, Pangasinan. Ken belated happy birthday ken ni Prince Mike Fernandez idi August 20 from Mama Daisy Vicente. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Mildred. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Mildred. Iti agdama ket addaak ditoy Hong Kong. Karen-renyuk lang iti kontratak idi October 2019. Naimbaglaket din tauray nag-lockdown gapo iti pandemic ket addalat ta trabahok. Nagasatak tanasingpet dagiti amok ditoy. Tatunggal ag bakasyon da idi saan pay a pandemic, palubusan dak nga ag sideline, basta jak baybayan ti balayda. Iso, anadaras anakabayad dak idi kadagiti na utang ko dita Pilipinas, tapno maka-abroad ak laeng. Namnama agmanang, apakapidutan mat iti adal daytoy padas nga inak ibinglay ditoy programa yo. Napasamak daytoy, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Agkasartan, Mildred? Ha? Sigurado ka, Rocky? Wen, kaya't kung agkasartan. Amangan namin na makasarak kanto pa iti sa balik at isukatnak. Anya? Tila sasawamat. Amano si kakit di ati makasarak iti sa Anya, bali. makasarak iti sa bali nga ibagbagam. Aw-awisin ka nga rudan ng kalaysatan. Saan ka di? Nakasagana ka din amang ikalay sa kanyak. Addan ornong mo. Adamat din sang kabasit. Umdas mat siguro day jay. Siguro? Saan ka sigurado nga umdas ti ornong mo apagkasarta? Anyat pagkasaranta ay? Huwes? Si kamat. Saan mo't nga importante no iti huwes no iti simbahan ti pagkasarantakit. Ti importante, agkasaratan. Mabindisyonan ti panagdennata. Rocky. Isong agkasartakit din. Makisarita akong kanitatang mo. Agkasartan, Mildred. Gusto mati ko na ni Rocky kat anak ko. Saan nga importante no ang grande no saan ti panagkalay sayo? Tinapatag, mabendisyonan ti panagdenayo. No kasta tatang, umanugot kayo at talaga makikalay sa akon? At talatakan ka ti desisyon, Mildred. Si ka ti makiden na. Si ka nga ron ti rumbang amasuraw. Tatang, Basta siyak, at daklaang dito'y amang tarabay kan ka anak kaw. Kada kayo no bilang laeng. Si ka ti makiden na kunakmanayin. Si ka nga ron ti agdesisyon. kaya't nga minan ni Rocky ti makisarita kada kayo. Ay kat nasaya at no ikabkabilangan nak Genovium anak kaw. Pagyamanak launay no kayat na kangay pakada kanyak. Oh,
Apay anag sinay ka ngay, Mildred. Adda ka di parikaw? Awan mo't ket di tatang. Kaslag nervyosak ta sumre ka kun iti sabali nga agpang ti panagbiag ko no bilang laeng. Kaano ang makisarita kayo kani tatang ko? Oray saklatan ti makisarita kan ko, ana. Ha? Di mo isurot dagiti dadakkel mo? Saklatan ti makisarita kan ni tatang mo. Ibagak tulatan ka da mamangkan papang. Rocky, Oh, adda ka di parikot, Mildred? awan mo't ket di. Ngam, sigurado ka si ka lang ti makisarita ka ni tatang? Wayne, sigurado ak, Mildred. Si kan sama tagduado. Kwa ngamin. Mas daawak laeng. Taapay adi mo isurot da mamangkan papang mo. Kabailak mo ti makisarita si Shak. Anya pa'y umaga po nga isurot ko idangay. Ha? Isa di kagdanag. Saklatan ti makisarita ka ni tatang mo. Inton malam, itulod kay Jabalayo. Ta isumot ti pan nakisarita ka ni tatang mo. Itay pa'y nakapanaw ni Rakay nga maging gaita. Di ka pa ilang nagsasao anak kaw. Apayan, Tatang? anyat mapaspasamak ken kaaya, Mildred. Agbabawi ka kada makikalay sa ken ni Rakay. Nalpasan nga inyat nagko ti pamalubos kaw, itay kinasarita nak tinobyaw anak kaw. Saan mo't nga itikas tatang? Sa anak mo't nga agbabawi? Ngam, pampanunutak lang amin. Di anya, Okay la kada kayo anila ang Rocky tinakisarita kada kayo? nangagtamot nga agpada dyan pagana. Di nan tinaktak dagiti nadakkel na nga umay makisarita. Ibaga nalatan kadakwada ti amin ang nagsasaritaan tayaw. Kat okay la kada kayo dayjay tatang? Awan matidakas itikas dyan nga inaramid na. Importante kanyak, impakada na ka. Kinasarita nak iti personal, maipapan iti panggapyaw apa nagkalaysa. Jakman amo, no apay akas big deal launay kanyak, ti saan apa nangikuyog ni Rocky kadagiti dadakkel na, idi kinasarita na ni tatang ko, manang Emmy. Ngamkas ko na ni tatang, awan anyaman na, tati napateg kat personal, kan nasayaat ti panangipakada na nga ikalay sana kon. Saan apa nangisidir manang, ngam dakdakkel pay ti kwartak anabusbos, idi nagkalay sa kami. Idada kayat na nga ibangon a negosyo, naggapumanen iti urnong ko ti impuunan na, ngam awan anyaman na kanyak, tanagsin na pata kami kat nga ruden iti sango ti altar, nga iti rigat ken ginawa, kat agbinadang kami. Saan mat nga iti panakibiyang Mildred, ah? Nang masaokla ang daytaw. Anya day tatang? Naragsak ka ka di iti din na ni Rake.
tatang. Ulitek anak ko. Saan apan nakibiyang? Mapalpaliiw ko ti amin, tag nanaad kayo kat nga ron dito balay. Iso nga awan mo't ti mailimod kanyak. Kas mapaliiw ko nga men. Si kalaang magtada na talgad ang trabaho na. Ni Rocky, punuan ang ibangon iti negosyo na. Ngam nabaybayan naman, takasanaw. At adoma ti kada na iti ayan dagiti barkada na. Sakit no adda dito balay, nakapupuklatan iti siligyaw. Rumwarla ang no pananganay. Tatang, Si kamot latan at adang agtigtig na para ka na kayaw, anak ka. pangaasiyo tatang. Baybayan nyo kumaasyak ti makisarita kan kuana. Kas itinakon-nakon, Mildred. Nasarita klaang mata, ta isungarod tinapaliiw ka. Gamkit day, saan na ka makibiyang? Tabiyag yung agasawa day ta. Ang dinak mat siguro malapdan, no pagdamagan ka no naragsak ka iti denana. Di mo maikat kanyak ti agdanag, Mildred. Tasakit nga ron ti amam. Mildred, ada na pinta sa negosyo apang panunutan mi ti gayem ko. Ag sosyo kami. Ha? Tinapintas pa dito eh. Basit lang ti masapol nga ipuunan mi. Ngamdakil ti kita. Isa magustuak launay na sosyo kami. Kat sikaman. No mayat, di sige. Makisosyo ka kan kuana. Kasapulak ti pagpuunan, Mildred. Ha? Saan mat kidi nga iso ti dakkel unay ti sosyo ken kuana? Siguro agarop 20,000 lahat. Rocky, pasensyakan. Ngam saan ka maikan ita iti kasta agatan. Anyamat din. Sayang mat ti oportunidad. Imposible mat ngawan ornong mo. Kuang amin. Anyamat din. Agasawat ha. Ngam di nakpay suportaran mat. Makapaupay ka, Mildred. Ne, sa dino ti papanam. Makamuditan. Ay, anyan ni Rocky. Nagalas ti kasday nga ugali na. Di naman la inamumot na niya ti makagapo. No apay ako nakajak maikan ita iti pagpuunan na. Ay, una yan. Imbagam ko mga masikog ka, Mildred. Jack nga rodon na ikan iti gundaway amang ibaga tatang. Tapinanawan nakmutlatan. Ay, nay matan di asawam. Kan may sa, apay nga asika ti obligaan na amang tad iti pagpuunan na. Awan nga min ornong na tatang. Amuyo met. Saan ang nagbaligi jay negosyo nga imbangon na idi. May sapay da ita. Di mo't si kamanan tinagpuunan, idi nang ibangon, iti negosyo. Tatang, Ita, si kamanan tinamnamaan na pangalaan iti pagpuunan na. Apay ngay akas ka. No inasikaso na kumaidi ti imbangon na ang negosyo, saan kumaan nalugay? Ngam saan mat? Takas iti kanayon nga ibagak. At adumot nga binti kaada na itayan dagiti barkada na ngam ti panangasikaso na kuma iti pamilya na. Sa ita, isupay ti adaganas na nga agpasugnaw, tadi mo pinatgantikid daw na. huston tatang, bayan yun. Sana bali ta kasaritak ni Rocky. Ibagak kan kwa na ti makagapo, no apay ajak maipaay tikid daw na. Ha? No kasta,
Masikog kan, Mildred? Uwan, Rocky. Isa pasensyakan, no jak pinatganti kidkid daw ang agatad. Sagsaga na ak ngamin ti panaganak ko. Sigamat, baybayamon day jay. Awanan yaman na. Ti importante, adanton anak ta. Rocky, Jak matama masikog kagaya man. No amukla ko ma. Saan nakapimano adagos iti nagsarita ta? dinakmat ngaminan pinalupas ang Baybayamon day jay, Mildred. Basta ang nadam ti bagim ha. Jak kahit nagtrabaho kay tinadagsen. Masapul nga ang nadam ti anak ta. Iso nga an nadamot ti bagim, tani, masikog kagaya man. Agan an nadkakanayon. Saan mi man ang napagsaritaan ang naimbag, ti maipapan iti panagpasugnod ni Rocky, idijak napatgantikid daw na. Naragsakan akmeten, gapu iti nakitak a kinaragsak na ang nakaammo, ama sikuga kon, manang Emmy. Impagaruk ko idi no agbaliwan ti kasla papetiks-petiks laeng a panagbiag ni Rocky. Tamaaddaan kamin iti anak. Ngem nagbidutak, taapaman ang napalabas ti sumagmamano abulan, kalpasan ti panagpasngay ko. Kaslaki marupay ti kina-immature ti asawa. Rocky, bantaya man pa'y ni baby kabayatan ti panaturog na. Ta isambot ko ti aglaba. Anyamat tan. Kita ang matama kumikumak dito cellphone ko. Ada ngamin tournament meeting game dito cellphone. Ha? Masapol ang mga abak kami ti tournament. Tada premium mi dito eh. Mabalin ka latamat ng cellphone. Kabayatan ti panang bantay mo iti anak ta nakaturog. Jak nga rod may concentrate agay ayam no da sa balingan aramida. Ha? Kan may sa, nakaturog mat ni baby. Man ano aya? Amangan nga rod no kalaat nga agbalikid kat matinag iti kama. Ikam ngamin iti sapal na apungan atap no saan nagbalikid. Anya ka matan. Di ka agpampanunod. Rocky, Alan, panawan nak dito yan, tadyak kahit ti masinga. Makumikumak kunakmay. Anya ket gaya man ti ugali dyan nakiasawa a Mildred. At dan sa mo diferensyana. ha? Ubing-ubing ti Jarna. Tatang? Di na pa'y mabantayan dyan anak yaw. Kasanulagaya man ngay no saan kayo nga agnanaid dito'y balay. Di ka nakakaasik ako man. Ay, jak mamutam mo ka ni Rocky, tatang. Namin anon a kinasaritak. Wan ko nana, ngam inton kwan. Agsublimot lakta iti sigod. Ay, piiman ka pa'y anak asawa anak kaw. Imbes ko mga ginawa ka, taada makuna katakunay na imaw. Saan may takas langit din na nayunan tibagin maw? Tatang, Numan nakibiyang akla ko mga ama. Ay, amangan no pinatakyas kong dito'y balay di asawa. agyaman ak taman nakaawat kayo, tatang. Kat agyaman ak unay, taada kayo latta amang igigiya kanyak. Ang magingkat kaano nga itikas ta sitwasyon mo, Mildred. Di mo kunaan atong palbiaglatan ngan ano sam tikas di ajar ti asawa. Rocky, apay nga di maimpake ka. Di akon maanusan tikas to abiyag. Naumakon. Ha?
Anya ti di mo maanusan. Kansa din no ti papanam. Apay nga agim empake ka. Papanak pa'y lagyan ni Jayanda mamangkan bapang. Agsina ta pa'y laan. Anya, panawan na kami ti anak ta. Makapaumang araw din ti kastoy apa nagbiag. Diyak kaya ti kastoy. Awan pagmamaayan ti biag ko ditoy. Anya, unay kamutan. Si kapoy ti daganas nang agsao iti kasta. Dayta nga ugalim ti makapasuron. Kunamlan sikat ti kalalaingan. Rocky, amom asa anak akasta. Kan maysa, no naumakan ako nam itibiyag mo. Awan sa bali ang mapabason no saan asika. Takasla saan kapay anahustuan iti panunot. Anya? No kunam ang naumaakmutan. Iso sige, no kayat mo ti pumanaw, addakan ka dayta. Immature. Anya ngay anak ko. Nakasaritam ni Rocky. Wan tatang. Kahit anya ngay. Apa di mo kadwa si Mang Pat? Di na kanon kaya, tatang. Anya? Nagalas ka no ti ugali. Kat di na kanon maanusan akadan na. Si Kapay ita tinaalas ti ugali na. Idinto tayo sulang arunan, tinagbalin abagan mo, manipot nagkalay sa kayaw. Inaramit ko ti amin. Tap na maalukoy ko nga urnusan mi ti amin, tatang. Ngam natangkan ti pangadang na. Nauma ka nun iti sitwasyon mi. Mildred, anak ko. Kurang na lang agparinto mga kitisango na tatang. Tap na makumbinsir ko lang nga ipayan mi iti may kaduagon daway ti binukal mi a pamilya. Nga madita madilatan. Gusto ka nun di sa magmamanatawa na panagananos na nagnaan dito'y balay. Anya? Ay, unay kat gaya mo ti ugali dahil si alalakay. Di kagdanag, Mildred. Adak lang dito'y anak ko. Saan ka abaybayan? Amok anak karkaro ita nakasapulam ti mangigiyakan ka. Gapo iti mapaspasamak. Adak lang dito'y anak ko. Kadagi di apanawen, akas labumtak ti barukong ko, gapo iti napasamak. Di nakpulos binaybayan ti amak manang Emi. Kanayon na nga ibaga kanyak, nga awan ti rumbang apagladingitak, taawan mat ti basol ko. Isumatlaang tinangalukoy kanyak, asar dengakon ti agpakpakaasi iti asawak, tapno agsubli iti denak. Naaramid ko kanon ti papel ko kas asawa. Gaputaing ka gumaakket nga rod a kinasarita ti asawa. Tapno maurnos ti amin. Ngem isumot ti madi, tanauma kanon. Nakaskas daaw, tanaglakaan na uma. Idinto ta iso ti agganat idi nga agkalaysa kami, nga uray saan matgayam a nakasagana. Napaitman tinagbanagak, pinatibker ko ti riknak, babaan iti panagkarkararag ko iti namarswa, ken panangipamaysak iti atensyon ko iti trabaho, ken iti anak ko. Kaab-abroad ko launay manang, idinadamag ko anabagkong ni Rocky. Gapota na involve iti love triangle.
Ngam kasla sa anakon nga interesado pa'y amangam mo no anyan tinagbanagan na. Basta ti kayat ko ita, saya atak ti agtrabaho dito'y abroad para iti masakbayan ti anak ko. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Mildred. Pagayam a Mildred, umuna iti amin, agyamanakken ka iti panangibinlay mo iti pakasaritaam. Anyan a makapangaryat tinagbalin nga asawam. Isu lang aruden ti awan disposisyon na iti biag, ngam isupay ti adaganas na amang ibaga, anauman iti panakidananaken ka iti sumagmamano atawan? Agasam ngay dayta? Asino ngay ti saan a makapungtot iti kasta adyar ti tao? Ngam naanos ka pagayam ko, taing ka gumaamlat nga urnusen ko mati amin iti nagbaetan nyo. Isu na laeng takas iti nakunamon, immature ti asawam, iso ang nakarikep ti utek na kadagiti banag amang pasaya at pay kuma iti relasyon nyo. Maipapan iti pan nakabagkong na akunam, diyak ko makayat nga ibaga, ngam nalabit akarma na dayjayan, gapo iti naalas nga aramid na. Saya atom ket iti panagtrabahom pagayam ko, tapno pumintas ti masakbayan nyo iti anak mo. Alakastan, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyahe. Intun, mapunas, dito'y lagi.